260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako wenia. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiaga Temba Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu au ya Temba Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono chingira ku mwaka muya idubwego kinemrulu yetu au inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kia Mwamogusie. Christa Marian Mission Hospital niyo koreringa ba mentire obokoriri bwaye nakoba ubuyekigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero ose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni chimoshe Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege twatena na mabira abantu baitu banyarire konyora bono ukwabiru kurio asa mangana ali arabete uguta file chiri transkurmaiga bono nenga kire tonyara konyora na mabira achire niko bono umugusia ndonsi asore kiro konyara gotegerera mangana aya niko twakwariga ndina bono amabira kirachire na eswasa amabira ilindo chako bonya obo no mwana obiru mwana omunya eriogiria ye Evans ongera na boigo Ravair Ayuma au bakuru asekiombe kirigyo gosangire bango aigakisi anamono Kenya Revenue Authority emambia bono hekere masemo tugusako moncho muligire no motegereri ano monchireri munye biashara andake no mo Kenya o momenyi obosongo gusekisi oyigusenya mira obwata mabuli mango gandiri komanya nabwo tukira sensemuli 741583878 nabo igon amo asemo asensemelia ujumbe eliyotukwanira totebinga ngajali utubwate kurwa nabo yona mabuli ago namaya lero bwana Ivan Sinkolenginga nigondo chimuka ntukuligelia mangana filing ketuko na filing litangani nabandaka ninga tuereserengo ebisamnye bya filing ya somuntu lyotamanyite mangana filing ndekeke bono rero tubwata mangana to chako mangana go file ningo toko tebanga ugo file no kunyara kuirania return yago kiro mwaka financial year ya R for an individual person yani umuntu uri ko yana ne company kiro mwaka wa R myaka 12 itakira nero yanyara ko enana returns bona mangana filing boy go to kunyara tena no kunyara kubeka returns chiao koena ne account no mwaka kero R na wo inki gwa kolira so mwaka uyo mugima ainara mangana to kwana andake akatukulilia mangana firing ketuku chaka umoncho mulili bono mambia munali gali ukwebolinga ningoje bono wente go file who should file ngoje wente go file Ayuma ogo file yo monto wente go file no monto ndebwensi yo bwate epini ya KRA bona kero bwate epini yago ya KRA gali asinara bakolika obligation obwate bona go bwene to manye ekero kwa bwatire pin obligation yigocha entanga ne ya income tax individual nya no monto osonye ne company gigocha income tax company ibo nero bwente ko file kero mwaka kero bwate alafu mbara ro bali babwate biasara hawa go sichinyomba na barabungo mentero bala obligation ya bo na barabumba bwente ko file go bono kero monto bwate pin na bwente ko file bwana ongera Ayuma kwani ro obligation chiko toka se filing echinchiri chicho obligation chiko toka se filing bono chi obligation echitubata se filing ntobwate abechinyomba ikoro kuna monthly rental income tax MRI monthly
rental income kero kunyara kusangirira chibesi nyumba itakiri gwaka nebango. Number 2 ntobwata abantu be biashara ikuru kuna VAT value added tax value added tax bona itakina bara banyara ko file returns chabo. Number 3 ntobwata abantu libo bate threshold yani chibesi chabo nchiri chinyinge okonyara umuntu akonyara aso mwaka akonyara korosie milioni yemo paka chi milioni 25 umuntu nigatakira gufile tukorona turnover tax TOT bona ichino chikategori jiri tubwate chiri chinene chira abantu bayito batakire pamanya nende nibanyara go file kire obligation nebwate matuka yo kunyara go file chiri tansi eba gwakonere MRI gwakone VAT na TOT Ayuma obligation chini njiro nande obligation ne aseke arrange roro chinyinge nchiroro echinde bakoroka excise asa abantu abakorosi amache bo ku manufacture amache na ku manufacture amaru excise nero alafu abantu ba chi employer abantu baligeta abantu mnayo bata abantu bagogayigamba bwente wa file migendo gekoroka pay as you earn ige go file no monto ligeta abantu abo tali bantu abo babanyene bago file ejure from the employer to employees ne employee gwakanira gwakanira aba okona chaba koligasi bago kwa bakanira korenga nengeria konyoro musharo bona nechinde nchiroro chinyinge lakini totanyale gukwanira chitali go affect mugusimo no cyo bakoroka digital taxes asa abantu bali bakokora online bona chichi astora kwanira siboniga okay ekero nabuli swaliga ngo file kwangira ndiyo file even secure mentrase who should file that samangana filing bono onde bwensi buna oyo mintata yaba onde bwensi ubate pin nigata kero file return yae bono ende kero kunyara go file return yega niko tubwate tuna twatangana ko tayana chi due date stage rota kero gukora bono kulingana ne obligation yero ubwate ita kire kwa manyana onye kinde o aso mfano onye kindo mwana biashara ngai kambwate VAT mbwate hardware ya nega ikabusongo itakire na file return ya VAT due date ya ready kero tu akoro ku file VAT due date ya na ende income tax indi due date ya ere igobono obligation eri ro bwate nero ne bwate due date ya takire kwa manya no mugusi kwa manyana enga kigete na abekire onye ne chinyomba enga kigete na abe na tumire return ya na tena ichina cyarenge kwenda ego ekero tebere uri wente go file no you wire saire ningobono utagwente ku file you should not file Urioro tabwati pin uyo tabwati pin tatakiri go file umuntu tabwati pin inkira kero monta andake omata mondiro monta kwebolinga ki ali nkokonyoro sino muibuli otebanga nkibone pin yake ari nkingo kolera ipin igoma eteba ntu bande understand di mana yae Ayuma ngwe umuntu tabwati pin ambobe kiabwate kolinga niri chikolia Kenya kolinga niri chikolia Kenya bonige pin mnoko igole bank account lazima utwale pin konyora sa wanafunzi bali bakwenda university bakabatwale pin nali banyale go process gwe kwendeli bakoroka help alafu bono mbara babwate kigali lazima utwale pin yagero ma register kigali cyabo bono mnake ale bono twanyoleta abantu aba batali gotwara tebina ne biashara gose batali gukora gasi mbali go jwa file return cyabo bono tukalete pin yagero ku pin with no obligation go bono mwanafunzi yoli otayete go join university nabo go chatoko register pin yetabwati obligation yo tali go file return cyabo kero mwaka bona abuna batali bwana tigo file chi return chaba batabwati pin ebwate obligation abumba bwana tiba file lakini bande bonsi abo pin abwate obligation lazima file chi obligation chi chabo kere duty kere taraika lero even si omuibuli nale kali omugaka gusoma ngino tugirete gaiga nando ko kirisana konyora bo bisabe kyombe yo sangirele bango gaiga kisi andake omuibuli gatabwati mirema gokora lakini epin na abwate ekirago file tabwati gintago kora tulikonyora any income mo semi ngunkia mwentokora bono keruta ikonyo gote konyora any income nigo gocha kwa file nil return yani ogocha kwa beka zero asingencho bono no bwate obligation ya income tax because AP ni elita bwate chi obligation ya chaka juzi omwaka last year omwaka 2024 bono bali bande kuchimaira AP ne bwate obligation igoboneta kire ache
abeke return ya nil return ase nginjo ni kapate pin abeke to muriro for example ase torate na estima abeke te mwae akakore kone ndege ntokyanya utumia se pin hiyo acha abeke nil returns amadeni ali arororo ende anyare kwaberwe amnesty aberwe kera abiru achake nendo bunye iko bado atache tiko kora return bado na bahati tuko ba Kenya bwate deni ya serikali bona bakonya kera ata file ti return ya okonyora bado chi penalties chitino ochire ase system okonyora kera akonyara ko file bado no ochire iko bona kitu achire na mangana ma yatoko tena tigache akore return ya aberu elinda chako bunye bono andake tukwa ne chitaliki what are the dates chugo file return ichiga amangana filing bono chitaliki chigotegemea no obligation obwate bono mne yetu ateba MRI eyo monthly rental income asa abantu bali babwate chinyomba cha abantu bamenyete due date yaigere 20th bono go file return yago chitaliki 20 chitaraika onyale gwakana alafu nabo igo VAT na TOT echo due date yaigere chitaliki 20 alafu bona bakoli gasi bali babwaya abantu bali babwata bakoli gasi bali chi employer balabu babwente ba file pay as you earn before 30. Alafu na exercise nero gewente be file gubaye 20. Alafu bono abantu be company bono 92 individuals bono due date yeto gero motienyo story ga June 30th. Bono kero monto gabwenta file before due date ya na litanyole penalty ya kosina interest. Kero bana Ayuma ogenda gutumanya iguru chitaliki chiromo Kenya awenti kuirenie bango yago so file returns chiaye nibigete chinsa geto mato wata elita chitaliki no bono chitaliki 30 wakwandi chitaliki gawiri chintangandi wakwandi irenga 20th chitaliki 20 bono 20 igachi ikirero mubigete chinsa ngango ikansa geto kusenda ago file mpaka no ebo tukugi chitaliki omaitensa mnebe kirege go ikasa sita igo chinsa cha chitaliki cha charukile cha chirego chi chitaliki chinde 20 ne yamo bono igo go file yekero chitaliki chibado chire 20th intebwa tinsa go file no enye saa 5:59 kagiche ebe asoire tokonyora penalty igo bono chinsa echigo chikwenda mne chitaliki chire chinsa cha NCA Obanchi muliyeli mwasemura mwana intuga Getembe Television na 102.7 Getembe Fumboigo murubuli kurunga etuani lakini asinzike miyekio mwali kigima etukusanga naba obisabe kiumbekili ogusagiriri ebango ye Kenya Revenue Authority gukwanira Rafaira Yuma na boigo Evans Ongera ubagusagara itubono mambia asukuru baseminga ine ayomo Kenya libagali yago ensama yago ne liga yugo contribute go wakana na kuwibango chese serikali nkigali wentago kora libagali ondirieli na kiliuta kwa ntengere kikaiga yakatujo sanga nabaru moncho muligeri no mategera libono mambia no bateli bali abeneke mukutulikira ujumbe yeli boli liago andake use okomenta na kiliura gadi kumanya bono mambia utamanye tigoro ya mangana yugo sangire ebango nyorenga 0741 583878 nechi namba chetu yesimi asensamali yegatono keligia ujumbe enke yani SMS na andigenda gali Facebook na bukutu bwatia Getembe TV asensamali ya television ase Facebook na Getembe FM 102.7 asensemeli ya Getembe Radio live asensemo ya Facebook imambia bono uyo minto Evans what are the benefits inkieke ege susuru nkirikieka aso monto njon sarigo ayikirishel kamera ngebere team fire return yani nkibono ngakimoko nkore muraje mongenta inkieke ko bono igotura chake penalty ege susuru kerikero rase umuntu gutara file income tax return umuntu uriyo koyana yani tokumuruka individual person penalty yani umuntu bene okoyana penalty nigere chiri bubere 2000 wakwe fine you know penalty error kera omwaka igobono nyitora abeke miti emyake 5 June 10,000 Igo mwancho moliri kutu ensamentangani ayo muntu bene yani individual unore igo ayo lireti otuli company tuli kende onye turere ni return yago ichitali kichirichigo etani e penalty to wakanwe fine ya 2000 igo waka matukali yonse aitire times 2000 emyaka eri aitire all right bono umuntu naro tayikoyana e company bono to kwanera ne company umuntu utayikoyana so companies e penalty nigere 20,000 ige company unsariko company
Eva. imocha ni tinga kana in file returns asinga ki yuego etan chitali kichiri 20,000 koruso mukonga kane Income tax che company 20,000. Miaka kwa enda gose ni miaka 10 gose 5 gose times 10 times miaka hiyo yao. Eva. all right Ikobono ine gotwa kirase income tax yo monto koyana no monto lyo taikoyana ore company. Tomanya gocha sabantu bali wa chinyomba MRI e penalty nigere chiri bubere. Kero ya ikire chitaliki emeronge ebere utara file return yao nigo to gwake penalty ya chiribu ibere. Twacho monto bwe biasara. oh yes VAT e penalty ya nigere chiribu 10. Igobono nigo to go expecting a kero mutienyo yo torabeke example no mutienyo yo o gatano totete chiritan sio mutienyo gatano chisoe by 20th o mutienyo sta igobono no bwate chinse utakere kwebanga kero konyo after 20th yo mutienyo sta utarabeke return yo mutienyo gatano 10,000 twamanya gocha TOT e penalty ya nigere 2,000 kwenda bona bochire igo lakini bona igo to kunyara ko insisting kwa beru nkoro abantu baite bache mutu irinde banyara konyora kwa beroko chi penalty chikatunyara ko rusi irinda chako gonye. oh yes obwanche watega lindo chabangi basore kutuwa kiresi mibono mambiango kwandiri bagali abane kusangana itugeiga andakubulia bo bisabi gali buli limo kusabire kusoba menteke liyo gweto kongamanya imambia bono kuitese na mbeli studio 0741 583878 namba yuna bere wazi na woto ikera ujubero chikonya kuchaka usomande amaboli bekali buli ndiyo nsuka ndikumanya andake no monchuriri wachire obwatu butatanwa sagete iguru yebango li wakana tomanye tinki wente okora libuli yako ndiye nchira se studio bona mambia ekero Ivan Songera na Rafael Ayuma abo bisaba gakuru sekembe ya kare bagusangana intu bona mambia na gotyotelia mangana iga yugo sangerelia ebango emambi ya abono bono andake bona Ayuma na Ongera bono na igure ege susuro kerega konsan indi deadline indi enga kiyo moeli ro monta gwente ko tabanga e penalty ane ntaji ko ikera ga kikan kira sigetega one gesuro ekito abekire twa orare teire amangana mayali amnesty bono amnesty egegwenete kwera chitaliki 30 omotinyo sita bono nakitoko basemeria abantu baminto abagusi baminto mofile chiritani cheno before chitaliki echo monyare ko benefit korwa ase amnesty eyo twaretire igo bono omonto ndebwensi olenkari ole mugondo gokore gasi yago yenda no ne cyber gosomo tare chyo bisketo chake ari gaiga tubakorere chiritani echo monyare ko benefit koru amnesty eyo before chitaliki chitaraera omanyete egentunkire umu abantu bande batamanyeti ngokone namwe ko digura banafunzi mwakone ira abantu bali mugondoga ali abanyabiashara abahunchuri abalimi boniga umuntu nali gukira bonigere uganiti gobekora eritani ya yasi gose online lakini tamanyeti yero munyene nkiagokora even a process nereliga bono ondebwensi utakete gukora eritani ya ni gakunyara kwenda ko login as iTax system nganti otogire process yeyo igo to gutumia okwenda as internet kwanyara ko login as iTax Kenya Revenue Authority www.kra.itax.go.ke kero kwanyara kubeka gabu kwanyara kubeka e portal neroro ya KRA gabu kwabeke pin yago gabu kwamanya kubeka ne password kwamanya ko login bono kero kwanyara ko login for example kwamanya gocha bono tete go file income tax return yao wa click on returns oh yes a tab neroro ya returns kero kwa click on returns kwamanya ko select you are the taxpayer nayo monyene uko file return ya onye nili yoko nyara kobeka kwa select file nil return pero kwa file kwa vekire file nil returns kwa beke period for example nyankwanya ko kora return ya okure miaka ili ya maira kwa beko onye 2015 yoko chakera wachaka 0101 2015 kwa yamanya kwa era 31 12 2015 bono kwa file chonsi nil returns kwa manya ko click as a submit pero kwa click submit return yagenda kwanyore acknowledgement receipt inere ko confirm na kwanyare ko file return yao bono return ndio nsiro kunyara kokora niko kokora through the iTax system na niko kunyara ko login na biko monyene onye to kwebire password go setubu achi password na boko nyara ko tutumira email oja obisi yeto
waende gose huduma center yange irindo nyara konyore unyare kutumirwe password yawe gose unyare kuinyorie password iri igonche ntamanye tinya guchandika kungangana gucuma mtandao ebisiri bya huduma center nyibigo ire no bile nkira mente Ayuma ekina mentere bono nabera benga kiende kwa evire pin yago igogo chani namba yago ikibande oh yes eyegere tunyare konyora epini yago tumaye gotebi nario onyare konyetumia kiagera gari ase itaxi epini enere ukobeka bono tanyima etio maete bono gogokwama alafu kero kende mbara raba nyukolika www gera bentambe nabokolika tuolikeri ta itaxi gagu omaye go search nabego koletera gagu bono asa abantu bali bakoteba batali digital bali batali Gen-Z na ba kore kwende go bali ke tu itaxi go na be ko nyara konyora ase bago file nireje isime chiko cha kaigana mabuli au mwancho matekere libono mambia kironkura buli chisime chia guguse liboli igoro yabo bisaba igabeke ombe kyobo gyugo sangrelia ibango yani Kenya Revenue Authority tokusangira barabungu kwanira Ivansa Aungera nabo igo Ravair Ayuma ubara soro sigirwa kisi emambia bona ndo chigali kontenga Sylvia Andama gote watching live na go kila sobo semyo bwobu ya asante sana wambie tunawategea shukrani sana uyakubulinga Elijah Ombego agotebenga ne inkaone ligwa enyumba yani aliuziwa nyumba lakini hiyo nyumba ilikuwa na madeni ya KRA iningo wente wakana nga ki process yugo kora chibe si chineru wakana go setaliere korenkoling mwaligo leboli na mokumwirenelia ekirondo chega iga Damarise Onkendi akotabaka kurutabaka galia watching live sent sana unsarigo salimia maafisa wa KRA wambie nkiekoro moni chinyanya gusumoni uli inseka bisa agwakana chibe sachi mutaelezea hiyo yakurunga Onkende yakorochisa mochiri chata masema nako kwali baga 0741 583878 mambia bono eligera wakisimi oboliriago ayuganeti eligera mangana igayo gusangirire bango buno mu Kenya na eli bagalia ondiri liga emambia bono nwaso tutegere tokurwa totebinga unatutazama na kusikiliza AMO ASEMO gaiga somorobli etwani 102.7 Getembe FM Sensamo radio na boigo Getembe television Sensamo television AMO ASEMO events mabuli igara boli kuntasoma yande omuntu ogolire nyomba unando chega ikabuli Elijah agotebogole nyomba lakini nyomba ekuruma igo monyene okora kanyatra kana bwata madeni one liwe nyombe ngakiago koranero ugogendera gwakana bono usi ase taxi usinjiranire moko kora amnesty mwatebire bono kero kwa gurire nyomba iko guchaka gwakana ebango kururitukirire kwa gurite nyomba gocha moto iko kurumaega ayuna mangana yori uyoro bwate nyombe iyo before bono taliera bono nigera kunyara gwakana kururitu kuritirire ese agreement yako tena nchena chagete lero bono lero na linko chara gwakane bango kurero gocha moto usina nche pakali tukirenda nyara ko ni nyombe iyo because tukunyara tena income taxes niko jugwa kono on income that was received yani ekintu ekiri kwanyorete tukunyara gwakane bango asige ekintu utanyorete bona so yu niko turanyara ko mateina anyare ko tebyoria ebango nige gwakanwa dituko direnya ese agreement ya tete no irire nyomba he has taken possession to the asige so yes kerate atekiri the possession na endo onyare ko receive the income as nyombecho na liya ko nyara gwakana abuno tora kwanda lakini ende tubwate ikintu kiru tukurukana stamp duty kiro kunyara kugure nyomba because stamp duty na rugo ikwakana ibuno kugure nyomba iyo ngwakana ule stamp duty ibuna byamangana machikaroro stamp duty andake bali tutamaite mangana yo bangon keke stamp duty ne yune ebange gwakana based on kiro kunyara kokore transaction and yons yes for example bono kiro kunyara kugure nyomba kiro kunyara konyo bulimo yune rate yerere tukunyara gwakana se lands ministry of lands igonche inchibuna umwana inchinchu sarigo na abuturo bone bwana cheka mbwato sikomi eke ya mungati gonyoni nkoni Rafael nandi gwakana ndebe sakite kiro kunyara koni Rafael yo bole mubwao kiro bole mubode more than 3 million e value yae niko kunyara gwakana ikintu tukurona capital gains tax ira at 15% kare alenge 5% dere yacheka chinjire 15% iko bona kiro koni aibuno muntu uri okoni
ugwakanira 15% incho yoro nkugura nigo nkwenda ngakane stamp duty bona se transaction yigo tukunye ekwera kerayo ayoko ni kwa kan capital gains tax na ncho yoro nkugura nakana stamp duty iko nche naye anayeuza na anayeuziwa wote tunalipa ngwaka na tulu ushuru wanche motegera ni wanche mulili bintu kwenta komanya bono mambia igatembe TV igatembe Farm 102.7 na live musuruge sukurugani na kurusita kwa mambo mazuri zaidi ndo chigari ya kina Roda Ruth no bara sasa ndio mtandao watching live akote mwangana yonsi na mayakigi mabono mambia libo ndeli abo likugali ya se mtandao liali na robo ligali libo yakote banga andake aba onchulide aronga nditu umubekebuya umunchulide yokono usine chinyanya matunda ye mama mboga galika ebe sili yago ngirilia ngaki obwa mateke bubwata mono ulianda ko bwate biasara binene nake kumuhitani bono ase biasara gose ase bango ya Kenya bigo togwa kanege to bakoruka progressive tax yani mna chibesa chago chikomenteka nae naboko bagugwa kana ibangere igoro igo bono oyo kwani chinyanya onyiga konyora tutebe 10,000 ere gagwa kana bone tax ase 10,000 eyo bono ta ko rengandi guno monto bwate gosine adwe okonyora gose 50,000 gosine 100,000 igo bono tutebe onye bonsi bare tioti ere tigere 1.5% igo bono yo konyora 10,000 ta konyara ko bagagwa kana chinyinge ko boyo konyora 20,000 igo bono kero monto gagwa kana kolingana na bila konyora chibesa chia chiko bachinyinge agwa kana taxes sie nyinge iko korengana no konyora kwago na bugwa kana boyigo tulile mangana payment slip ngaki monta ko generate payment slip na rekolete michanda sabange bono payment slip niko kero ebange ndio nsi konyara kwa kanu KRA tigwa kana rubosa igo to konyara ko tene gwa tumite chibesa mpesa kigacha KRA uiko generating into kane payment slip as a system yao ya iTax bono kero gwa soira dia se iTax system yao utaito gwa kane bango torate na mwana biasara uri goso bwate chinyomba uko gendalia se kero kwa bekire pin number kwa bekane password yao kwa manya kwenda se payment registration kwa manya ko beke pin number yabo kwabika ne amount iliyeri kunyara ko wakana chinyombe icho cyao kwakora kwa submit kwanyore payment slip enero gutumia gwakana either kwa ende ebengi gusikwanyara gwakana na M-Pesa kero gwakande chibese ichi cyao wikana ende egotomere acknowledgement yo korokina KRA ya receive chibese ichiga igobone payment slip nige kugenere egotumia iTax kwenye rosi number 2 nige bwate procedure yo gwakana ebange yiga ase payment slip inse ni kurunse document disakali kurunse kana bechorire na kyuta kire gwakana procedure number 2 ase M-Pesa nigo kubeka ibere mara 6 arafu yamanya wote payment registration number noere ase top right tokota na top right enambe ine elikire gap ne amount nige kunyara gukoroki ilinde kunyara gwakana igo bono gwakana okukwao nigo kende gionsi gwakana KRA nigo gutumia a payment slip onde tanyara gotena chibesa nga ngo gwakana rande kusonde bwensi yako tena lero chibesa chigwakana style ende onse kende gionsi okora na KRA nigo gokora through the payment slip yes adake asubwe nchimulili balindo chibonsi bagenda ko tabanga byo mona soko sebyo byabo no mambia nkikili trasemi motegera libono mambia ndo chinga tu kwandira mangana mangetu akwanire iguru yo sagreli bango na bwo processing ya filing mwakoni ligoro ya MRI VAT DOT agency bali batamanya itingo lengiboniga batu alubu manyinga nkigwente ko kolekana asugu sangreli kwebango ayuma chesomo gusibo no mambia mwetaba ntabange mbara batanga bono kakibese nkinkuera ngwire ndiye serikali abantu bali batu manyinga ebese yukuru emana ya inireli nakore baka bono chibese chigato gosangereri nacho chikogenda ase serikali chonsi alafu bono akero bakobeke budget babeka na gusiga iganto bwentorosi chipara tobwene totorosi echiro tobwene tokora amagenderero ao bono chibese chitogwaka na korwa ase bango na chigo tumeka gokora amagenderero ayo bono chiko bachinyinge na chiro china amagenderero narako baigoro chiko bachinke amagenderero naro gako banse bono abange tebe chiro gari bakorera na chiro terasi bigu chiro takataka tera bugoligu bono chibese china chigo kolega si yo gokora
ebintu ebyonsi yogosibia echiro gaune chibesa chitakira abantu mbara barikire gari na barabungwa kanu bare bagwa kanu korwa chibesa echiga bono kero kende nabo oboibi boko bucha abasikari mbarikire abasikari bagwa kanu korwa chibesa echiga chibango igo bono chibesa echiga tokoru nintu tigokonya bono mbuya togendere koru. Asante sana soba sembi bwago bya Kigma Events utaro basembi bwago umuntu nali gali omonia lakini chira koneli andake tra sebi go buyandi bwato buchafu otebanje tindi kurubesa senchu barasi bichire ana haki hama hana ya yo maite bono igente kirina nyara ko semi umuntu no uniga to kunyara kumatena kiro kunyara kurwe bango nerera nyara gocha kutokonya twins. Oh yes asubo iko bono kerogo kana kurwa naye bono kugaribone chiro gendera ko bencha kuira ni mahega naye okugendera kunyira ni mahega igo bono niko tukunyara kusema mu gusiyonde bwensi asare tigaturwe bango twensi buna tukunyara kokora uno konyoro goito kure. Oh yes kwarwe bango erinde kere kwarwe bango nere kuira na yacha nende gotokonya into twensi yale ntamagendera buno yo mitanya rote naende bono nya comment na into kiri tubwate tukekoro kuna e-teams igyo kurusia maristi twensi buna bagusi bia tunyara kumanyana e-teams yegana rorere kunyara gutumeka ukore biashara binde byo electronic tax invoice management system. Thank you. Bono kero kunyara onde bwensi ukore biashara maybe VAT oso ukore biashara ne county ukore biashara ne chiskuru mbio nyara ko register e-teams to genda utete kwa kanu chipesa onyora na tora register e-teams. Oh yes inchutaro office taro huduma center edinde tunyara ko register e-teams yega edinde bintu bya na byacha bya bwangu wakanu bwangu wakane bango ekibango nende chirane kutokonya twins. Sante sada abo bisako bana intubono mambia nago kirima itenga gwetani kwa babo bisabe kiombe gya kiare ase mwaruboni gabantu bamino babaligire tubono mambia ngo kwali bageli mo ayuma asugwa ko kwali ku Rugasi studio na Evans andakana bura tabenga kwa runyo mpaka liwa tabanga ko ndandige tembe TV na radio live na ande bono no mo bisamo ndigireli na kuri bagede kem bono nje batebya abantu baminto mbia mono ndagete gotuma makwani ane ase mugako minto Samuel oyuginya igoti andonsi aro sole gali nyango so city mete nyango so to akanire bango bakayabire city bono ntoko gete kunyoroke city bono nabantu baminto gali city na bakwaniri igo nyango so no seino na kiuko nyotokere kwa city mbia mono sana. Thank you bara to arosi kabisa bakira on about you what abantu banyango so mumro ni nako batoki ga gwo na bwategerengere ligete gari usarivets mbia mono sana anjida tena abantu beto tutuskange tunyari kwa kane bango na city tunyari kwa berwa igente kirenda tenje na ruka kanya nyamira ni city nyamira bado teraba city na kuzo lakini toge ndete kunya kuevanga bono leni kunyara tena abantu baito tikatutskange na ende ndi tunyara konya mangana twanya igulimo na ende twanyara gusuka kendi gyonsi kero muntu obwato tusukeke are ndi tunyara kumanya mangana ya tusuke amo asobwamo bya mono. All right asante sana wanchi muligo ikirago tukukura engambo ya benne tubwate nabo bisaba igabe serikali kembekiri ya Kenya Revenue Authority au batu tolerance nchukuru basemi obuya Kigma anamono igora mangana tax amnesty amabira igoriye kuru ebango gusugwa kana kuirania ebango agorunga Evans Ongera naboigo mugoro kunga Revair Ayuma nchikuru kwa desan mwana nubuli roba Jofre Nsarigo ntoka ngwandra turase samali radio badai nyuma ya mangana mayasi chinsa isato bono mambia chinsa isato bono mambia na Innocent Makori alafu baadaye tukua tuingia awamu ya 5 umurubuli etwani ya Gatembe aikwani Central Vision. Bye bye, God bless you so much. Njeno mwana nubuli roba Jofre Nsarigo. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao
echo chire chingia kirage chirangi chiga niko chire chibirengo puna bono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga niko chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati gwekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete ni ukwaya nyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twabelire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemical somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaria na igongoro kumera ni kuambuka one gento na roche ga kone